Hamuna, taon baru nama hita hape marsogot. Jadi boto hamu do, molo nga jumpang songon taon baru, sai ningot ma angka pengalaman tingki di huta. Boha ningot. Jadi omak hian dang i, na jolo molo nga ro taon baru songon on, na tagi on mardingkan mamereng angka tamu hamuna, boha ningot. Molo ro tu jabu hulahulana manang tulangna, o, manjahian ma ibaen. Keluar segala jenis makanan, keluar segala jenis minuman. Keluar ma kue bolu, asing dope roti ganda, asing dope aha, bika Ambon. Pokokna segala macam makanan. Asing dope angka minuman i, keluar annon bir, keluar annon segala minuman kaleng, segala merek. Coca-Cola, Sprite, Fanta. I ma anggo omakku. Ndang huboto da. Holan on do buru butar-butar songon i. Ndang huboto. Molo ro marga Butarbutar ma taon baru manang marga Manurung, ala omakku kan Butarbutar tubu ni boru Manurung dang i. Manjahian ma. Alai ndang huboto. Anggo donganku na ro tu jabu, beh. Ba holan kue bawang do ipakaluar dohot gombang loyang hamuna. Minuman pe i holan sirup ABCD. Sapot-sapot tonggi, umgodang sapotna sian tonggina. Aduh, ya, amang heran do mamereng omakkon. Jadi boto hamu do, jadi na jolo dang i, martaon baru ma do angka dongan tu jabu, tingki SMA. Ro ma angka dongan parsikola dang i kan. Jadi kan biasa do songon i, molo tamu utama i ruang tamu do ibaen. Alai molo tamu yang kurang penting, antar di samping do ibaen. Jadi kebetulan tingki angka donganku dang i kurang penting, i samping ma ibaen. Ipakaluar omak on ma kue bawang, gombang loyang, dohot kue aha i. Kue garpu, iboto hamu do kue garpu, na icetak pake garpu songon on. Ndang ipakaluar kue bolu i dohot bika Ambon i hamuna. Memang tahe omakku na rohangku kan. Jadi nga hutebak i, pasti pakaluar sirup ABC. Pas, holan sirup ABC do ibaen tu angka donganku. Jadi kebetulan tingki i, ro hulahulana martaon baru tu jabu dohot tulangna dang i kan. Jadi hupikir ma kan, ba pas ma songon na i bagas rohangku. Pasti pakaluar segala jenis makanan dohot segala jenis minuman. Pas ipakaluar bika Ambon, roti ganda dohot kue bolu. Dohot angka minuman kaleng. Jadi ba hudokkon ma tu omak dang i kan. Hujumpangi ma omak tu pudi dang i. Ai na boha do ho, Mak? Na hebat ma ho ningku kan. Boasa ho ro? Ro tulang dohot ompung ni. Ba ipakaluar ho do sude angka makanan dohot angka minuman ningku kan. Donganku ro, holan kue bawang dohot gombang loyang do ipakaluar ho. Ah, tarhona i, donganmu pe angka na so jelas. Na omak kan. Ai na boha do, Mak, on? Ndang iboto ho angka marga aha donganki? Marga aha ro? Tolu i marga Butarbutar, dua marga Manurung. Iboto hamu do aha i alusi mana. Ba toe ma puang, pakaluar ma minuman kaleng i. Ba ujungna iboto hamu do, hugabusi ma omakku, hudokkon ma donganku tolu marga Butarbutar, dua marga Manurung, asa pakaluar minuman kaleng. Selamat pagi Portibi, horas di hita saluhutna. Selamat tahun baru. Hamuna, jangan lupa ya, tonton juga video-video Ompung Parbelak lainnya di Parbelak Channel. Di mana? Parbelak Channel. Yeay.